Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Kapoor. To happy birthday to you. To one good man. To one good man. To one good man. Мұхтар аға, туған күніңізбен құттықтаймыз. Ауылға қайтыңыз, біз сізді күтеміз. Мұхтар аға, я тебе поздравляю с днем рождения. Быстрее приезжайте. Мы вас ждем. Ага, до ВК.